Happy New Year, God bless. Ingon man sabat ka ng unya, makatagay makainom-inom man jud sa kung asa. Unya magmotor, kung asa man paingon, maghinay-hinay lang ha, kay New Year karon. Dolong tag disgrasya. Kung dili mabayong na gani, dili na kaya, mas mainga mo pahulay na lang sa balay nga giingnan, dili na mo lakaw kung asa man magtubay. Lisod na magmotor nga bayong. Maara to mga troops ang pinong sa New Year ulit.